públika halo atividade perfurasaun projetu mármore UEUA, atu hatene didi'ak kualidade mármore iha munisípiu Manatuto. Serimónia perfurasaun projetu mármore UEUA ne'e hala'o iha fatin perfurasaun projetu mármore UEUA, aldeia Ilimanu, suku Umakaduak, postu administrativu Laclo, munisípiu Manatuto, sesta semana kotuk. Tuir Prezidente Murak Rai Timor Empreza Públika José Manuel Gonçalves katak, perfurasaun projetu mármore iha fatin UEUA atu hatene didi'ak kualidade no mós ba postu sira seluk ne'ebé sei halo perfurasaun iha tempu tuirmai. Husi atividade ida ohin ita halo perfurasaun ba rekursu mármore iha fatin ida-ne'e naran UEUA, ita bolu projetu mármore MRT UEUA, i ne'ebé agora daudaun ita halo perfurasaun ba posu primeiru, atu hatene didi'ak kualidade, no mós uza informasaun husi posu sira seluk ne'ebé ita sei fura iha tempu futuru, para atu hatene kualidade no mós distribuisaun rekursu mármore iha fatin ida-ne'e. Nia hato'o mós agradese ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho membru governu balun ne'ebé hola parte iha fatin ida-ne'e, hodi fó apoiu tomak ba MRT bele kontinua sira-nia esforsu halo servisu relasiona ho dezenvolvimentu Timor-Leste. Bloku mármore iha Ilimanu ne'e hamutuk posu neen. No daudaun ne'e MRT halo posu ida ona. Iha semana haat to'o semana ualu bele kompleta posu neen ne'e. Nia esplika, prosesu perfurasaun ne'e tarjetu metru 150 husi rai-leten, tanba balun iha metru 50, no balun metru 75, ne'ebé la hanesan husi fatin ida ba fatin seluk. Nia mós akresenta, área tomak mármore UEUA Ilimanu ne'e hamutuk ektares 184. Asesu dalan husi estrada ibun to'o fatin perfurasaun hamutuk kilómetru 1.9. Iha fatin hanesan, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kontente bele to'o iha fatin ne'ebé koñesidu ona ho mármore nia uma. Nia husu tékniku sira atu kontinua servisu nafatin, tanba ida-ne'e rikusoin nasaun nian ne'ebé sei dezenvolve rai ida-ne'e. Nune'e mós Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto, Luis Fernandes, afirma lori komunidade nia naran kompromete apoiu governu iha atividade perfurasaun ne'e atu la'o ho di'ak. Jenice da Costa, STL News.